Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Karbi Traditional Music Culture and Research Institute, KTMCRI, asai hem along Art and Culture in-charge EM Suryo Rongphar pen pherangke amei kangni pon. Pini There niphai 15 arni Karbi Traditional Music Cultural and Research Institute, KTMCRI, asai hem along Art and Culture in-charge EM Suryo Rongphar pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni pon angkok lake non nangkeleji There niphai 17 arni ingdeng 13 Rangsina Sarpo Film Award lapen Sarpo Folk Artist Award 2025 apharman Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall Diphu alongsi paman ponpo. Laso along kadokave sitame kachetongdun pen alir alon kepidunji aphan choningri pon. Tangte angton alamthe kachiniji aphan pherangke athengno kaningje pon alamthe le arju pon sena. Kum kadokave dak pini nangkepha pen nangchetongdun apot choro parlo, kaprek kaprek a media house atum dan nanglo. Lasi pini nangtum aphan nangkepha alamthe abangke aningkanvang ason thakthak, itum non kethang krong ingdeng 13 Rangsina Sarpo Film lapen Folk Artist Award 2025 labangso piji lamthe pangdang thaksi pachini aphan nangtum hanglo, lasi pini dak labangso pherangke amei along nelitum along do, nelitum Deputy Director Cultural Affairs Pathi Katharpi, nelitum Karbi Film Society ameiphu kehai Dilip Bey, mate Bikhan Mahajon, anu chinilo. Apar tame itum Karbi Film Society kongchunbang, itum sama Mansing Rongpi, hai, itum dolo. Lasi labangso pherangke amei ke lahelo, je non nangkeleji tarik 17 arni kangsam si labangso ingdeng 13 Rangsina Sarpo Lamarjan Award lapen folk artist atum aphan si non-e kepajirji, lasi labangso non-e kepipon lake Karbi Anglong Autonomous Council Cultural Affairs Department ahin pensi padoponlo, lasi labangso along kacherapdun abangke kangvai kangsai pensi lo. Ano, tabi kacherapdun ke Karbi Film Society, alangtum si klem chepadodun kacherapdun lo. Lalo lasi pining an ingdeng 13 angdeng nangkele. Laso ahut angdeng an ke lahelo, je itum lahan non-e kepiji angdeng mate category. Lake kadokave pen 25 do, lasi nangtum tok nangpipo, ko tus kami neli, kechengsi, labangso angdeng category labang neli, nangtum porhi pen parjun, nangtum lasi, kechengsi abangke Rangsina Sarpo Folk Artist Award, female, dopo, adunthu Rangsina Sarpo Folk Artist Award, male, dopo, laso aphi kethom angdeng abangke Special Jury Award of the Year labang dopo, laso pen aphi ang dopo phli abang Best Child Artist, adunthu thupo Best Costume Designer, throk angdeng abang Best Choreographer, throksi abangke Best Comedian, mate kapacherai the, nerkep abangke Best Cinematographer, sirkep abang Best Actor in Negative Role, female, also abang, kep angdeng abang Best Actor in Negative Role, male, lapen thu kre-isi abangke Best Art Director, Consolation Award. Kedopo, kre-hini abang Best Supporting Actor, female, kre-kethom Best Supporting Actor, male, laso pen vangthupo, kre-phli Best Script Writer oblique Screenplay dopo, kre-pho angdeng abangke Best Playback Singer, female, lapen kre-throk abangke Best Playback Singer, male, laso vangthupo, kre-throksi angdeng abang Best Makeup Artist, and kre-nerkep abang Best Film Editor, laso pen vangthupo, kre-sirkep abangke Best Lyricist, ako vangthupo ingkoi angdeng abangke Best, ingkoi angdeng Documentary Film, Consolation Award padopon thupo, laso pen 21 abangke Best Music Director, lapen thu abang 22 abang Best Actor Female, 23 Best Actor Male, 24 Best Director, lapen 25 abangke Best Feature Film. La 25 anong-e mate labangso award padopo la lamarjan lo lapen hala thakini folk artist atum aphan labangso padoponpo. Lasi lalo laso lo, lasi pining labangso ingdeng kethom laso Rong Singnar Sarpo Film Award, film abang nathu abang labangso along kadokave dak entry kedo abang sirkep la documentary pen lebon anangdeng do, lasi labangso alam arjan haihui abang ke lahenlo. KFA lapen kaprek kaprek hamphang asong atum pen inut akurja Sukur Sing Enghi aphan ahir ingtangrak areng ahu kepaso aputhak pherangke amei along pen ningduk chepaklang ponsi sodak pinrem pon. Patumi There niphai 14 arni kangsam porphai 7 apor malom Karbi Anglong arongsopi Diphu lang-ok ahithi along lang-ok kechojor akengsang mate Muslim akhei atum Karbi Lo Charli Asong along klembangphu aphan nopak pen tengkhengsi ahir ingtangrak areng sonanglo. Laso ajok tongsekot pen Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Anglong along prekjam prekjam hamphang asong atum pen setame tongsekot pen adim aklong an humri damsi sodak pen chesong ponlo. Lasonsi pini lethot setame Birla along kedo Karbi Farmer Association asahem along tongsekot pen pherangke amei pha ponsi ningduk lapen kapinrem pedo ponlo. Bangso pherangke amei along KFA ameiphu Tinku Ingti, kongchunbang Soron Sing Rongpi, KSYC ameiphu Sonjoy Timung, Kuya Rap, kongchunbang Moses Teron, sahem chunbang Kangbura Phangcho atum pen chenglok penang an song klembang atum chetongdun. Angton alamthe kachiniji aphan pherangke athengno kaningje pon alamthe le arju pon senang. Aphrangsi KFA asai ahem along media korte do-an aphan churolo. Lapen nelitum pini press meet dorapet KFA ameiphu Tinku Ingti lapen a secretary Soron Sing Rongpi, lapen pu Kuya ameiphu, lapen neli amat ke, neli men ke Sonjoy Timung, KSYC a president. Lalo ke-ongdung alam ke pu Ingti sangho ta ningjelo. Lapen atumi ason incident kedo nangkok Diphu along, lake ningdukpik alam. Ilitum emethang adim alongsi ilitum akorte KSA klembangphu areng kesonang. Lasi lason athaksi aphrang kedamtang ta ilitum akorte areng solo. Lapu birta en pen chinilo, laso amonit si aphrang ta kethengdun pu arjulong. Laso amonit amatsi. Lasi laphan ke lo aron ateng pen sodak pen ingsai nangji. Jongsi ingsai sedet pulote la nelitum song kedo-an, la non nelitum labangsi chetonglo. Lapen ako belek belek dolang, halatum pen ta nelitum chingvai thuji, KSA atum, KPOVEC atum pen ta nelitum chingvai thuji, alanglitum pen memra pensi sodak pen alanglitum aphan ingsai nangji pu abang nelitum dothip tengthip. Lapen dolang, ilitum ladet kali, Miya akhei pen ke ilitum non abang ke kaphere meme alam abang ke dopiklo. Ladet kali, itum mistri atum dolang, hem along, hem nangkekim atum along, ilitum ke hem chedo atum ya thekhe, seta latum ke nopak kurni lasonsi ot kraisi hem along kam nangklem nang, nangklemji. Lasi lahui atum aphan labour union pen ta latum aphan license nang ingthan lam nangji, lapen latum aphan pangthek pame nangji. Jongsi pangthekthe pulote hala athikadar abangsi adai che-en nangji, alanglitum aphan ekdom mane documents hai pura pangthek pame pame me pulote alanglitum aphan kam paklem longledet nangji, lapen sok ingthan en nangji. Lasi kevangji lang ke nelitum laso abang ta labour kecheng abang ta nelitum ingtang kring pen chesong ponji, labang la nelitum otthipji. Atal Bihari Vajpayee mahang kethek ningkan 100 kechok BJP EKADC asahem along katalon pon. Bharatiya Janata Party mate BJP party amahang kepathek abangphu abarim India Prime Minister karlitang Atal Bihari Vajpayee amahang kethek katalon pen pachetongdunsi BJP East Karbi Anglong District Committee along setame chethan chimum amei padopon. Bangso amei along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, MP barim Horen Sing Bey, KAAC Chairman Raju Tisso, Deputy Chairman Abhijit Kro, EM Lunsing Teron, BJP East Karbi Anglong District Committee ameiphu Roland Killing, EM barim Roton Teron atum pen chenglok ongdung man kedo kethe keding atum chetongdun. Dak ke nangtum chinilo, pirthe angbong kachethang atum, Prime Minister barim, lapen ke Bharatiya Janata Party amahang kapethek abangphu, lake nangtum chinilo, Karlitang Atal Bihari Vajpayee. Alangli ke thekser amonit, alangli ke alam ta 16 an alamli thek, alangli ke lam ta. Belek belek akhei alam ta thek, alangli ke. English, Hindi, Bengali pen chenglok, France, Germany alam, lahai alam ta thek, alangli ke. Angrupet pen 16 alam thek. Lapen ke nangtum chini nangji, Atal Bihari Vajpayee, ino alangli rong rup si ilitum aphan ke nangkangvai lapen ke nangkangvai pensi, mane ke MDC manlo, mane ke EM manlo, mane ke CM manlo, mane ke MLA manlo, mane ke minister manlo, mane ke chief minister manlo, mane ke MP manlo, mane ke minister manlo, mane ke prime minister manlo. Laso mathasi PMGSY pu atovar rong rup mesen poka rasta do nangji pu atovar ke alangli si kamatha cheng lapen ke four lane. Laso four lane do nangji, kedam kevang, gari accident avedet nangji pu four lane, laso thevang nangji pu, laso traffic jam jedet nangji pu mathasi alangli si four lane tame ka-introduce chenglo. Lasi halaso Prime Minister alangli amahang kethek laso pachetonsi alangli amahang kethek ke December 25. Je Hemphu Jisu amahang kethek arni. Lasi Hemphu Jisu amahang kethek arni si alangli ke amahang kethek, laso arni pen pachetonsi ningkan 100 lo kechok. Ningkan 100 laso kechok, laso pachetonsi ladak Bharatiya Janata Party district asai hem along nelitum BJP pen kethikpon, laso kedengpon, laso asai angdengsi pini dak alangli lam aputhak pipima kachini ason an rat aphan pachini nangji, lapen nangpar amene dak kethek kere atum aphan hangsi Prime Minister Karlitang Atal Bihari Vajpayee alam mo dak ilitum chingvai chingsai nangji, bache ilitum chethan nangji pu asai angdeng kedengpon do. Lasi nelitum tame pini dak Atal Bihari Vajpayee amahang kethek laso katelon kapacheton pensi dak Bharatiya Janata Party district asai hem along lahai aputhak si nelitum ta chekimo lapen ke kachethan alam mo lahai lo. Kaprek asai angdeng kali pini ke la Birbhum Karlitang Atal Bihari Vajpayee alangli amahang kethek ningkan 100 chok-etlo, laso pachetonsi ne laso ningkan isi an ke laso talon ponver nangji, ba chekimo ponver nangji, ba laso alam aputhak ilitum chingki chethan ponver nangji asai angdeng kedeng. Sir, যোৱাকালি ঘটনাটোৰ বিষয়ে অলপ। যোৱাকালি ঘটনাটো যিটো মই তীব্ৰ নিন্দা কৰিছোঁ যে এনেধৰণৰ ঘটনা হ'ব নালাগিছিলে, কিন্তু এইটো হৈ গ'ল। তাৰ পাছত মোৰ ফালৰ পৰা নিন্দা কৰিছোঁ। লগে লগে মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিমানখিনি অফিচ আছে, টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰাও মই অৰ্ডাৰ দিলোঁ। মই যোৱাকালি ৰাতি ওলাই গ'ল, বাহিৰত ওলাই গ'ল। তাৰপিছত আকৌ মই DC আৰু SP ক তেওঁলোকক খবৰ দিছোঁ যে সোনকালে যে স্পটত গৈ ইনকুৱাৰী কৰিব লাগে আৰু যিজনে কৰিছে যে কঠোৰ শাস্তি দিব লাগে, আইনৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে আৰু তেওঁলোকক জেলত প্ৰেৰণ কৰিব লাগে বুলি মই যোৱাকালি মই লগে লগে অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে। মোৰ যিজন পেচেণ্টক মই চাই আহিছোঁ ৰাতিপুৱা, তাৰপিছত চাই মই যিমান খৰচ পাতি আছে, যিটো বেমাৰ আজাৰ গোটেইখিনি, সেই গোটেইখিনি মেডিচিন গোটেইখিনি মই সহায় কৰিম বুলি মই প্ৰতিশ্ৰুতি কাৰ্বি আংলং দিছোঁ। ৰাইজে খুন কা বদলা খুন বুলি কৈছে, সেইটোৰ বিষয়ে কি ক'ব আপুনি? আমিতো খুন কা বদলা যিজনে কৰিছে, তাৰ ওপৰতে আমি কৰিম। সেইটো। যিজনে তাৰ কালপ্ৰিট, তাৰ ওপৰতে আমি একশ্যন ল'ব লাগিব আৰু এটা ব্যৱস্থা কৰিব লাগিব। Lasi Sir, laso huni kepho ke aron re pen kevang abisi kilit jat pusi kepho pu lasi, lasi ko-an, oh, oh. Lake non netum police aphanta netum hukum pilo, SP, DC aphanta bang inquiry kori bomlo, lapen ke license bang ingthan-etlo, lapen ke laso beha bepar keklem kechokche atum aphan ke lake ako pini lason illegal keklem atum aphan ke lake inquiry kori pen suspend kori po ingthanpo lake. Lapen tuve laso keklemvek abangphu aphan ke netum Karbi Anglong Autonomous Council pen la taxation department pen hukum pilo, lapen ke alang license bang ke ingthan-etlo. As per rules, section 3, 9, 10 ateng pen nelitum laso ateng pen se je Karbi Anglong Autonomous Council mane trading license by Non-Tribals Act 1953 ateng pensi nelitum abangke je non-tribal aphan trading license. Lasi aron re pen keklem atum aphan abangke ako nelitum aphan. Lason pini ke, kethe kipivek nangji abangke trading license ke non-tribal atum. Nim pen Honghari anim along kachepa-okdunthu. Atheke alangli kedamtang ningkan ingkoi bak dopo Christian anim along kedo voiphit tame non abangke alangli phusar phisar ahut pen chenglok alangli sarpi sarbura anparta hem bang isi do-an ta Honghari anim alongsi kedo saide pu pen ajoksi puthot alangli phusar phisar angthun, sarpi sarbura angthun alongsi dothupo pu pen puthot Honghari anim alongsi chepa-okdunthu tanglo. Bangso along halapu karkli phijo akurusar Mai Ronghang pen ajok Hemphu Mukrang lapen Pi Rasinja aphan volo vosar pen thokjirponsi halapu Bimol Sing Bey atum aphan Honghari anim along kedo kethak kaike tame kemesen kelongji aphan hirjume hangpipon. Pini ke nangli Christian adhorom pen Honghari adhorom puthot kachevangthu arni lo. Lasi laso aphuthak kopi apotsi nangli Christian adhorom do pen pini arni Honghari adhorom along ako kachevangthu nangkok, laso aphuthak nangli thihek pen kopi athema chethan pon-ik tha. Neli Christian kedo pen Honghari ako non kachevangthu abangke mane neli bihek pen ta Christian si dolo, seta neli non chomathalo ma nelipo, nelipei, neliphi, neliphu ta Christian kali, Hindu saide. Amatsi neli ke neli novet si dokok, terim teram arnam arni pusitame neli ke nahok ta avelo. Amatsi neli ke Hindu si chedothukokpo pusi ako chevangthujuilo he. Ningkan ko-an lo nangli Christian kedo ta? Ningkan ingkoi kedokokpo ba. Laso aphisi non pini nangli ba ako Honghari along chevangthulo dei. Kalang lo. Nangli men abangke? Bimol Sing Bey. Mane hala documents along ateng si nangkokpo mati. Pini labangso Honghari along nangchevangthu abangke nangli inutvet ma mate nangli hem isi lapu-an lo ma? Neli hem isi lo, hem isi lo, amat neli hem asor abangke avelo. Amat anke neli osomar abang kethom do. An banghini abangke hem chedunjuilo. An nelitum pusoso banghini avelo. Amen pachiniji ma hala? Amen ke lake Malong Bey.